Ja meie viimane ettekanne täna on Irina Pärdi ettekanne, inimene, ilma kelleta seda konverentsi ei oleks olnud ja ka eelnevaid konverentse. Irina on kahe lapse ema, kes õpivad meie koolis. Ta on üks kooli rajajatest, ta on kirikuajaloolane. Ta tegeleb sügavuti õigeusu koolide ajalooga Eestis ja Lätis. Palun, Irina. Mul on kaks musta koera, vahel ka ainult üks. Aga kohe, kui ma teda näen, tean ma, et varsti tuleb ka teine. Vahel elan ma ilma oma koerteta, siis ma tunnen end väga kergelt, peaaegu kaalutult. Aga ma olen nendega harjunud, ma tunnen süüd, kui need ei ole minu kõrval. Ma muretsen, et kui nad ei ole minuga, siis nad läksid kellegi teise juurde. Aga kui nad on minuga, soovin, et neid ei oleks. Ma tahan, et nad sureksid ja ei tuleks enam iialgi tagasi. Aga neid ei saa tappa. Minu koerte nimed on rahutus ja depressioon. Keegi ei tea, millal nad lahkuvad oma peremehe juurde. Kuigi mina olengi vist nende perenaine, aga mul ei ole nende üle võimu. Nad hauguvad kogu aeg ja teevad mind rahutuks. Nii kirjutab noor naine Stefani. Ta on üks miljonitest inimestest, kellest me täna oleme mitu korda rääkinud, kes kannatavad depressiooni häirete käes. Ja kõige hullem on see, et nende inimeste osakaal kasvab. Ettevalmistades tänaseks ettekandeks, ma sain teada, et viimase 10 aasta jooksul depressiooni põdevate inimeste arv on kasvanud 18% võrra. Ja nende inimeste seas, nagu me kuulsime, on väga noored inimesed, teismelised tudengid. Minu sõbrad Inglismaalt, USA-st räägivad, et tudengite seas 50-70% tudengitest kirjutatakse välja antidepressante. Need on faktid, mille üle tasub järele mõelda. Psühhiaater Dan Blazer, professor, raamatu Melanhooli ajastu autor, kirjutab, et depressiooni tõus on viimase 50 aastaga saavutanud epideemia mõõtmed. Aga see epideemia on erilist laadi, sellesse ei saa nakatuda. Selle nähtuse põhjused on raskesti määratletavad. Blazer kirjutab, ja ta on vanema põlvkonna inimene, vanema põlvkonna psühhiaatrite esindaja ja ta kirjutab, et kui 60-ndatel suhtuti depressiooni kui haigusesse, millel on sotsiaalsed põhjused, need on määratletavad sotsiaalsete muutuste abil, siis 90. aastate keskpaigast see muutus ja depressiooni suhtutakse nüüd kui bioloogilisse protsessi, kui keemilisse tasakaalustamatusse organismis, mida saab ravida ja ka väga edukalt ravimitega. Ja kogu sotsiaalne psühhiaatria lakkas olemast sellest ajast alates. Ja ta tahtis pöörata tähelepanu sellele, et tuleks minna tagasi, et mõista, milles on sotsiaalsed põhjused. Depressiooni sotsiaalsed põhjused. Ta kirjutab, et tänapäeva lääne ühiskonnas on kadunud alustalad, autoriteet, poliitiliste ja religioosite autoriteedid on kadunud, valitseb kaos. Ja ma tahaksin rääkida sotsioloogide arvamusest, kes räägivad sellest, et tänapäeva ühiskonnas valitseb hirm. Hirm, mis valitseb maailma, valitseb inimeste elusid ja sellel põhjal teenitakse poliitilist kapitali, sest see võimaldab põhjendada erinevaid režiime, erinevaid poliitilisi otsuseid, just selle hirmuga saab põhjendada. Ja peale selle me näeme sellist nähtust nagu uue individualismi sünd. Uus sellepärast, et see individualism erineb
valgustuse eest või individualismist. Ja see on selline väär individualism, sest nagu kirjutab Bauman, de jure indiviid ei ole veel saanud de facto indiviidiks. Nii nagu indiviidi mõisteti valgustuse ajastu. Peale selle, meil on inimeste solidaarsuse kriis. Ma tsiteriksin Sigmund Baumanit. Ta elas pika elu, suuri 92-aastasena. Ta nägi kommunismi, natsismi, kapitalismi. Ta kirjutas, meie üha enam killustunud tarbijate ühiskond, kus ei tervitata inimliku solidaarsust, tekitab konkurentsi, võistlemist, soovi tõestada oma paremus, kalduvust agressioonile, väljatõrjumisele ja isoleerimisele. Ta kirjutab sellest, et on olemas solidaarse rituaalid nädalavahetustel. Inimesed osalevad jalgpallimatšidel. Isa Uminski nimetas seda pühapäeva kristluseks. Luuakse selline ajutine, soe, solidaarsuse tunne, mis tegelikult näitab selgelt, et solidaarsus kui selline tegelikult puudub. See pühapäeva solidaarsus näitab, et päris solidaarsust ei ole, inimliku solidaarsust. Ja depressiooni epideemia ja solidaarsuse kadumise vahel on kindlasti seos. Depressioonil on oma keel, see on üksilduse keel. Redingi ülikooli psühholoogid tegid uuringu hiljuti. Nad analüüsisid arvutiabil 63 internetifoorumi materjale. Seal nendesel foorumitel kirjutab väga suur hulk inimesi ja teadlased avastasid, et inimesed, kes kannatavad depressioonial, kasutavad rohkem asjasõnu mina, minu, mind. Ja tunduvalt harvemini kasutavad nad asjasõnu teises ja kolmandas isikus. See näitab, et depressioon väljendub liigses keskendumises iseendale. Kaob seotus teistega. Sellest kirjutas ka Freud oma töös melanhooliast. Melanhoolia on depressiooni kultuurne eelkäija. Ta kirjutab, melanhoolia puhul tekib psühilises plaanis sügav kannatajalik masendus, kaob huvi välismaailma vastu, kaob võime armastada. Ma peatun siin kohal. See tsitaat tegelikult jätkub, aga ma peatun siin. Kadub võime armastada. Kaob võime armastada. Krastu rääkis eile nartsissismi seisundist. See on inimese seisund, kes ei saa väljuda oma mina raamidest ja pöörata oma eluenergia teisele. Mida me võime vastandada sellele uuele individualismile? Siit siis selline arutlus, mida me saame sellele vastu pakkuda, kuidas muuta meie sotsiaalseid suhteid, mida Bauman nimetas konkurentsivabrikuks. Kuidas muuta meie ühiskond solidaarsuse ja vastastikuse usalduse töökojaks? Ruskih filosofov 19. sajandil slavofiilide seas tekkis selline mõiste nagu sobornost, ehk kogulikus. Me oleme kuulnud seda sõna mitu korda, nii täna kui ka eile. Kuigi arvatakse, et selle termini autor on Aleksei Homjakov, tegelikult ta kasutab seda sõna ainult kui omadussõna, soborni, kogulik. Aleksei Homjakov sündis 1804. aastal ja suri 1860. aastal. Ta oli suhteliselt heal järjel elav inimene,
ja ta kirjutas erinevatel teemadel ja seal hulgas kirjutas ta ka kirikust. Algul üks teos, Kirik on üks, ilmus alguses prantsuse keeles ja hiljem tõlgiti ka vene keelde, aga ma toksin ühe näite sellest, milline inimene ta oli. Ja näide on Sergei Sergejevič Horuži raamatust, mille ta mulle eile kinkis. Homjakovi sõber ütles, et ta viibis ööbis tema üles kodus ja kui ta tõusis üles, siis ta nägi sellist pilti. Homjakov seisis põlvedel, pea oli kätes, ta vaikselt nuttis. Nii et see on inimene, kes palvetas öösel. Ja teine tunnistus oli varastelt, kes tahtsid vargil käia selles majas, aga nad ei saanud seda teha, sest nad nägid, et tuli põleb aknas. Ta palvetas ja nad ei saanud seetõttu midagi varastada. Nii et see oli inimene, kes pani oma elukogemuse, kelle puhul oli oluline tema elukogemus. Nii et Sobornos tühendab selliseid mõisteid nagu sabrad, kokku panema ja sobor. Teda huvitas kiriku elav organism, teda ei huvitanud väline administratiivne struktuur, vaid pigem selle sisemine hing. Ta uskus, et kiriku põhiolemus on selle liikmete vaimu ja elu ühtsuses. Kõige kõrgemal on armastuse ühtekuuluvus. Homjakovi jaoks tuleb kiriku ühtsus Jumala ühtsusest. See on usu sümbol. Usk ühesse Jumalasse ja ühesse kirikusse. Tänu usulisele ühtsusele on kõik, kes osalevad kirikuelus, nii vaimulikud kui ilmalikud, seotud omavahel meeles, tahtes ja teos, kuigi see elu on paljude kooskõlastatud isiklike tegevuste tulemus. Homjakovi mõtet jätkates isa Vasili Sinkovski kirjutab, kiriku kogulikus on eelkõige tema kogumaapealse vaimu väljendus. Mitte kiriku välimine levik maailmas loob selle kogumaapealsuse, vaid vastupidi, see kiriku levik teeb ilmsiks ja realiseerib kiriku sisemise pürgimuse selle poole, et haarata endasse ja pühitseda kogu maailma, et see oma õndse jõuga päästa. See kiriku pürgimus selle poole, et päästa kogu maailm, näitab, et kirikus on juba kogu maailm. Minu jaoks oli see mõte väga sügava tähendusega, sest sisu on siin selles, et maailma ei ole vaja tuua kirikus, sest kogu maailm on juba kirikus oma realiseerimata alustalades. See on selline müstiline arusaam Sobornostist ja eesmärk on vaid selles, et see ühtsus, mis on juba olemas, saaks nagu avatud ja realiseeritud. Sobornost on mõiste, millest võib saada uue ühtsuse alus, mis võib olla vastus uuele individualismile. Kogulikuse ehk Sobornosti teema ja need mõtted, millest ma just rääkisin, neid mõtted jätkab metropoliit Antonius oma vestluses inimese tõelisest väärikusest, mille ta pidas Cambridge'ist 70. aastatel. Ta räägib sellest, et pärast teist maailma sõda tuli esiplaanile kaks arusaama, arusaam inimese hilgusest ja arusaam inimese solidaarsusest. Esimesest arusaamast rääkis eelmisel aastal Aleksandr Filonenko ja seda ettekannet võib vaadata internetist. Ma ei hakka sellel peatumine, mis puutub teist arusaama, siis siin metropoliit Antonius räägib, ütleb midagi paradoksaalset. Ta küsib, millisel määral me saame olla solidaarsed kogu maailmaga kaasaratud ateistidega ja ta vastab sellele küsimusele jaatavalt. Solidaarsus on olemas juba loomise hetkel.
Inimene ja Jumal on seotud ühe riskiga. Jumal ei ütle ära sellest solidaarsest inimesega. Kristuse surm ristil näitab, et Jumal osaleb inimese saatuses. See näitab inimese solidaarsust meiega. Seetõttu meie peame olema solidaarsed eelkõige Kristusega ja koos sellega kõikide inimestega kaasa arvatud ateistidega. Just selles solidaarses inimeste suhtes, ka meile ideoloogiliselt vastanduvate suhtes, seisnebki Kristuse ohverdus. Nii et solidaarsus selles mõttes ei ole äraütlemine oma individualismist, see ei ole kollektivism. Sergei Sergeevich Horužov kirjutab, kogulikkuse teoloogia positsioon on kõiges olulises oma ontoloogilises dogmaatilises sisus täielikult võrdne isiksuse teoloogia positsioonidega. Kiriku olemine iseloomustab kõiki neid fundamentaalseid põhimõtteid, armastust, suhtlust, põimumist. Sellest me täna juba rääkisime, need on isikliku olemise fundamentaalsed põhimõtted. Ja alles ja nüüd viie minuti jooksul ma tahaksin rääkida teile, kuidas ühes väikses koolis kasvatatakse üles solidaarsust. Igal hommikul kell 8.30 Püha Johannese koolis algab sellega, et õpetajad kogunevad palvele ning seejärel seisavad ringis. Ja arutavad päevateemasid. See ring muutub üheks organismiks. Nad hingavad ühtede kopsudega. Me täna kuulsime juba näiteid Anu ja Rami ettekandest. See on organism, see on üks keha. Kõik on valmis teineteist aitama. Igal hetkel. Püha Johannese koolis ei ole seatud eesmärgiks edu, konkurentsi ega võistlust. Lapsed muidugi osalevad konkurssides ja võistlustes, kuid iga isiklik edu on tegelikult terve klassi edu. Tavaliselt õnnitletakse tervet klassi, kui keegi üks midagi võidab. Sünnipäevi tähistatakse terve klassiga. Sünnipäeval võib kutsuda paar lähedast sõpra või siis terve klassi. Ei ole niimoodi, et kutsutakse üks osa klassist ja teist ei kutsuta. Minu poeg ütleb mulle, meil on nii hea klass, kui keegi kukub trennis. Kõik unustavad ära, et peab mängima jalgpalli, vaid jooksevad selle inimese juurde ja küsivad, kas kõik on korras. See muidugi ei aita kaasa mängule. Aga lapsed näitavad sellist huvi kogu aeg välja. Ja ta tunneb muret, kui seda laste ühtsust rikutakse mingil põhjusel. Koolis lapsed armastavad töötada gruppides, nad tegevad projektidega, neile meeldib teineteist õpetada. Koolis on keskväljak, see on aatrium, seal ei ole uksi ja õpetajad kogu aeg töötavad seal väikestes gruppides. Lapsed näevad, kuidas täiskasvanud töötavad koos, koos kõlastatult, sõbralikult. Ennast salguvad. Nad õpivad seda, et koos on hea, et inimene ei ole üksi, et kus on halb, võid alati leida kellegi, kes kuulab ja toetab sind. Muidugi vaatamata kristliku ja inimliku solidaarsuse ideaalile näeme me maailmas rohkem mitte solidaarsuse, vaid konkurentsi ja võistluse näiteid. Ma jätan ühe väikse osa vahele. Aga me teame, et iga inimesega võib juhtuda. Midagi halba. Ja tegelikult, kui ma sõidan bussis, ma isegi ei kujuta ette, mida elab läbi inimene, kes minu kõrval istub. Aga kui üks väike kool võib üles kasutada selle solidaarsuse vaimu, see tähendab, et me võime muuta oma elu natukenegi paremaks. Igal hommikul maailma muut on väga raske, aga tuleb alustada ise endast. Ma tahaksin tuua näiteks Safroni Sahharivi sõnad.
meie issand on suur naljamees. Ta hoiab inimest niitide otsas. Aga kui see niit läheb katki, siis ikkagi ta püüab selle inimese kinni. Igal hommikul ärkan ma üles lootusega, teades, et isegi kui ma kukun, püüab mu kinni armastav käsi. Maailmas on lootust, sest maailmas on ruumi imele. Ja lõpetuseks ma tahaksin öelda tänusõnad. Oma tänusõnad, ma olen täna viimane esineja ja ma tahaksin öelda, et see konverents oli näide kõigest sellest, millest ma rääkisin. Ühtsusest, solidaarsusest, ennast salgavast suhtumisest. Me kõik ei maganud öid, meie tõlgid ei maganud öösel, valmistusid. Me valmistasime kooli ette selleks, et külalis vastu võtta. See, millest rääkis eile Filip Mamalakis, see on nagu impressionismi teos. Need on väiksed detailid. Või väiksed kivikillud, need on kõik väiksed, aga nad loovad suure teose. Selles, et see konverents toimus, on väga suur roll väga paljudel inimestel. Nii et ma tahaksin tänada kõiki meie külalisi, meie ettekandjaid, suur tänu teile. Ja ma tahaksin kohtuda teid kõiki meie kontserdile, mis on meie tänase päeva jätkuks. Ja ma loodan laupäeval ja pühapäeval näha teid kõiki workshopidel, kus saab suhelda, esitada küsimusi ja rääkida sügavamalt nendest teemadest. Nii et ma sooviksin lõpetada tänu sõnadega.